Ai dia do biang on na boha do na dohot do pesta budaya on. Ai songon na sanksi da songon na sportif bagaimana jolo na dohot do kepanitiaan naeng on. Nangkin hutelepon do Donald Trump. Asa ro imana tuson. Jadi sesuai dengan pesan ketua Alpinas, alana di tempat i di jolo ni parsaktian i do tugu i, unang ma nian songon na ramun inna. Biasana au molo pentas maruik, marbaju boruboru, mar-BH, marrok. Pas ma hera janda parsadaurangan. On ma aslina, molo bereng hamu YouTube manang di kaset sidik i, on ma. Mena hupake kacamata on, asa songon na sude do, songon na satarida do haporseaonmuna. Jadi informasi panitia, acara on na huboto mulai siang. Ternyata saya hadir di sini malam. Jadi na bodari sian Medan, kebetulan lewat Parapat mengejar feri pertama, pas di tikungan i adong ma mobil sapudi. Pap, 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 sa ninna. Ndang huliat dalan on, alana i jolona adong truk. Molo hulean annon la dilanggar truk i na rohangku. Alana au mabiar ro tu jolma na hapi. Alai ndang sabar ni on na i pudingkon. Holan adong saotik sela, intor dilewati imana. Dibuka imana kaca ni mobil on. Aha ma didokkon imana tu au, santabi. Babi, ninna tu au. Au kan orang yang beriman do au. Holan didokkon imana songon i hualusi. Kau anaknya, ningku. Sama dong. Rimang-rimang imana ma. Bah, hudokkon imana babi. Didokkon imana au anakna. Molo anak ni babi, oh, berarti nga dohot bapakku dohot omakku babi. I ma artinya sarupa songon na tarsurat i, molo lempar hana kita pakai batu, lempar pakai pisang. Alai unang pisang na tata na baliamu ma tong. Asa boi langsung niallang kan i do na i. Ai dia do biang on na boha do na dohot do pesta budaya on. Ai songon na sanksi da songon na sportif bagaimana jolo na dohot do kepanitiaan naeng on. Jadi na taringoti ma songon biang. Santabi. Jadi alani i ma tong hubereng ma minggu na lewat mangkatai ma biang dohot babi. Ro biang on. Eh, inna. Eh, songon na ro ho puang, inna, pinano. Biasana ho menjauh-jauh do ho, inna. Ro ni on, biang on, i ma da. Molo hubereng ho situasi on, panjang umur ro ho, inna. Boasa songon i? Alani penyakitmuna i, gabe tu hami na manos sasara godang on, inna. Eh, sona hamu be nuaeng gabe parjambaran manang na dia. Ai tu hami nama ro, alana holan hami nama naeng na bebas angka penyakit. Hape na baru on, holan hamu do sasaran, sai tangis ma biang on deba. Ro ma na pinahan on, inna ma. Nang pola sai tangis songon na naeng Natal ma on. Ba apus ma ilum. Ai nang tingki boa dua molo naeng mate ho, ai au pe tong mate do. Dohot nama ni anto i pe tong mate do tong sogot i. Bereng ma ni. Bendaharana ma rau. Nama itu ya. Sekretarisna nang tadi ya. Bahwa diupayakan untuk Samosir ini harus bebas dari narkoba. Ai au pe nga bebas na baru tong. Pemain tu au. Alai sayap belakang. Alai anggo nuaeng sudah menuju kepada, dalam bahasa Inggris, Holy Spirit atau Tondi Porbadia. Dalam bahasa Cina, Sui Chan Li. Artina, tutu i ma sai na bukaonna do. Kan betul hamu. Jadi nangkaningan dison di pertandingan adong do na mangandung latihan trio, adong do latihan marhua do. Martuba. Tortor. Alai sai alani trio marhea do songon i ibaen pertandingan trio. Kebetulan panitiana si A, hudokkon ma si A. Na bertanding on adong onom, termasuk trio Ambisi, trio Maduma, trio Lasidos, trio Dolis Trio, baru trio nangkaningan i panitia on, trio A. Habis trio A on, ala panitia lagi kan. Baik, kok memang dipertimbangkon di. Pertama masuk maduma. Dinilai juri. Nah, masuk ma trio anak i, aha i, termasuk panitia i. Laguna lagu Sitangko na Uda Begu. Jadi sebelum naik ni trio on, nga jolo minum kamput. Masuk ma tong edo. Nangkok tu dolok, datuanta tu toruan, dainang. Langsung ma referenna. Sitangko na Uda Begu. Ullushon au allo i tu dabu ni on. Panari on. Parsada on. Dabu. Baen repot ma. Hape pengumuman juri ma. Otomatis kan nga kalah on. Alai pengumuman juri. Yang menjadi juara dengan nilai 990 adalah trio A. Bah, manuntut ma sude angka trio maduma, halak si Joni Manurung sude manuntut. Ai boasa boi monang i, hape imana pe dabu do inna. Aha ma didok juri on? Iresapi imana pangullushon ni alogo i, las dabu ma imana inna. Alana kencang do alogo i inna. Hape alana mabuk naung tengget do. Jadi artina nangkaning maksudhu disi untuk penilaian juri besok, marilah namanya budaya ini tak sibab baen on. Alana memang namanya budaya, bukan padaya. Molo padaya berarti pasrah, ndang adong. Makana memang hamu angka ibu-ibu i do na jago. Budaya. Ndang adong padaya. Memang dari segi miana pun hamu angka ibu-ibu i do nang na lagi diangkat. Termasuk ma pencipta lagu. Boru ni dainang, tangiang ni dainang, inang na burju. Di hami-hami on na so hasea do, boha do. Alai nang tung ginjang rohamuna, anggo segi partondion, ndang berlapatan hamu tu hami baoa on. Tu kuburan do jambarmuna. Alasanna, hami baoa, ndang adong na sahat tu ama i anggo so marhite sian au. Baoa do i. Alai molo boru-boru, ia angka boru-boru, laho do tu udean i, kan inna ro. Tusi do hamu. Apa i do da? Dia dong go mandok pisan nangkaningan. Sabotulna memang ala masuk taringot ni tu togel mo kan. Alai dokkon angka 13 inna angka sial. Ndang adong angka manang hari-hari na nilehon ni Tuhan i na sial. Sude berkat do i. Apalagi yang berhubungan dengan tiga. Dari segi paradaton, adat kan budaya. Tiga. Somba marhula-hula, manat mardongan tubu, elek marboru. Alai songon, unang songon amanta na di tuak i. Ingkon somba dohot marhula-hula, manat mardongan tubu, elek marboru-boru, inna imana. Salah do i. I ma segi adat budaya. Segi partondion di bagasan goar ni Ama, Anak dohot Tondi Porbadia, tetap do tolu. Segi kejurian, juri A, juri B, juri C. Segi mencipta lagu, jangan sampai tiga kali. Segi olahraga aba-aba, satu, dua, tiga. Segi kesehatan, P3K. Segi lantas bagian supir yang pejabat, segitiga pengaman. Segi berbentuk penyanyi, trio, tetap tiga. Molo agama hita songon termasuk agama na jolo, banua ginjang, banua tonga, banua toru. Amin. Amin. Kira pandita ate. Coba, coba. Jadi, alani hubereng ma sipusan Balige. Memang hera ni surgo do malam on. Coba i bos, pelan pian i pe baen. Alani do ndang hulu bangun. Songon lagu. I ma mulana sai huingot ho. Ya, tepuk tangan untuk Anak Pinas. Mambaen masihol au tu ho. Ditangko ho ma rohangki parona runggu. Dibuat ho nang holongki. Holan hamu. Sada, dua, tolu. Ditangko ho ma rohangki. Ulang jo. Sai hubagi jo. Ditangko ho ma rohangki. Yang pertama yang merasa dirinya jenis kelamin wanita, kemudian nanti jenis kelamin laki-laki. Parjolo ma jo boru-boru. Ditangko ho ma rohangki, sada, dua, tolu. Yang merasa dirinya jenis kelamin laki-laki. Didangko ho ma rohangki. Stop. Nilai 85. Memang sian na jolo tetap bawa ginjang.